quién es esa mujer que no se aferra a nada. Si la vienes a convencer, te hace tragar esas palabras. Ella no cree en los falsos amores, ni que traten de conquistarla, mucho menos que le lleven flores, que por ahora no se casa. Dice que no quiere nada, que ella quiere estar sola, que no le prometan nada, porque ella no se ilusiona. Dice que no quiere nada, que ella quiere estar sola, que no le prometan nada, porque ella no se ilusiona. Decide a quién le da sus besos y entrega su cuerpo. Ella no quiere más enamorarse, que no le vengan con el mismo cuento. Ella sabe